Rimeikapta nathum saikorali iwui channel hili welcome sāluishitdalei. Kala aja hina kachikathāwui vangva khare sāda khayang sāsākha, "Welcome to my family" kaji hi phongshokluishitdalei kho. Ajava chukhamachuna shitkasangli mataimeikahai chitharan, chuimeikahai chitharan, khi shokkhala kajili machukrumsei. Billy Graham phaolāk kahaiya evangelist na. A hi 1918 li North Carolina, USA li kapharāna. Kala Charles Templeton hoda 1915 li Canada li pharāi. Ani khani hi century akhali okthui kharumna. Ani khanini nganuilāk eina Varivarāwui pao hākashoka evangelist na. 1940 li ani khani Youth for Christ kaji crusade chili samkaphangna. Kala mili huikhami samphang khangasak, mili khararchan sākathei, kala mili ngahānkatheili yangakha, Billy Graham liva Charles Templeton na mathāmeikhare da hānga. Charles Templeton wui sermon chila effective sānai, chithāda sāda mibing china naoda decades kashikhawui thiliva, Billy Graham liva Charles Templeton na phaomeikhar haora da athumwui ningli phaningser sāi ji. Kha Los Angeles Crusade da akha kasā chili, crusade chi kupkahaiwui thili, Charles Templeton na magazine akha thei ji. Magazine chili Charles Templeton na khi theikhala jilaga, African li ava akhana awui nao akha chi awui pāngli khānglaga, kathiya nao chi awui pāngli khānglaga khalei chi ana magazine chili thei ji. Chithāda picture china Charles Templeton wui ning pura ngacheimihaowa da hānga. Ana picture chi theilaga Varivarāli ana question akha sāi ji. Leikashi, lumashan kathei Varivarā kali vāhaokhala da hānga ji. Ana khangahān chi question china. Preinaopa china awui nao, kathiya nao chi khānglaga, awui pāngli khāngpamda khalei chi theilaga, picture china Charles Templeton li emotion sāngasakna haokada, ana Varivarāli lukhamashan, leikashi Varivarā, na kali vāhaokhala atam hili da khangahānna. A Bible hili ningmaong haowa. Varivarāwui lukhamashan chili a bichar sāhaowa. Kala ana Varivarāli shitkasangla shimān haowa. Picture chi Billy Graham lila chitheilaga, Billy Graham lila convince sākhavai sāi ji Charles Templeton hina. Hiyākha khananglaga leida khalei preiva hili Varivarā chi kali vāhaokhala, Varivarā chi lumashan kathei Varivarāna jiakha, Varivarā chi leishi kathei Varivarāna jiakha, a khi sāda nao chili makanmithukhala kaji question chi ana ngasoda Billy Graham wui shitkasangla ngacheikhavai Charles Templeton na sāi da hānga. Atam akhali phaolāk eina Varivarāwui pao okathui achikun mati vāshungda hāshoklaga leikasā Charles Templeton wui mirinli picture china maram sālaga awui kaphaning, awui chukkhamaja china awui shitkasang chili chuimeithui haowa. Maram china awui shitkasang shimān haowa. Billy Graham sālala mikumo akha ngasā haokada Charles Templeton na ali hāngkahaiwui thili, ana awui room li zanglaga Varivarāli ana hithāda seihā sāi ji. Varivarā nawui kharinga tui hili ina maphap katā tarākha zang ko, kha ina nali shitkasang hina vaika da ana chithāda hānglaga awui ningli pukhangapa, awui chukkhamaja saikora chi Varivarāli misang haowa da hānga. Billy Graham wui mirinliva chukkhamaja china awui shitkasangli mayuingasakmana. Chithāda sāda 1996 li Charles Templeton na Farewell to God kaji lairik chi ana kapishoka. Charles Templeton na mathiranglaga ali Lee Strobel kaho phaolāk kahaiya journalist akha hina ali interview sāi ji. Lee Strobel na lairik akha kapi, The Case for Christ da. Ana The Case for Christ chi kapida leilaga Charles Templeton wui mirinwui testimony hi sālala ana kapisangngai haokada, kajipava Lee Strobel hiva Varivarāli mashitkasanga atheist na. Ana Varivarā maleimana kaji a proof sāra da lairik hi kakapina. Kha Charles Templeton li ana interview sālaga, kala ana The Case for Christ kaji lairik hi kapi mamānda leilaga, mi tarākhali ana interview sālaga, interview kasā china maram sālaga, Lee Strobel eina tangdala Varivarali shitsangkhui kahai khararchanla leipapama. Kha Lee Strobel hina Charles Templeton li interview kasā atam chitharan, Charles Templeton na interview sāmamānda leilaga, emotional sālāk eina, awui wuklung eina kashok tui akha chiva khikhala jilaga, "I miss him" kaji chi hānga ji. China kachitheiva, Charles Templeton awui chukkhamaja china Varivara maleimana da phaninghaisālala, awui wuklungliva khamasai chi leihaokida, awui wuklungli Varivara makazangwui kachot chi leihaokida ana "I miss him" kaji chi kahāngda leira kaji hi scholars bingna phaninga. Billy Graham eina Charles Templeton wui khararchan hi aja ithumwui thotchan hili mashokda leido. Bible li na i zangzangda question tarākha ngahānlāka. Family pressure leikahai chitharan, wuklung kaikahai chitharan, lansinrinli chotlāk kahai chitharan, na i question hi makasā maningmako. Leikashi lumashan kathei Varivara, ngachonmiki kaji Varivara chi kali vāhaokhala kaji hi makhangahān maningmako, ngahānserlākda leiko. Kachot kala khangashei kaji hi makhalanpailākmana. Hiva kachangkhat kashoka otchotlāka mikumo ithumwui mirinli. Iwui kachot atamli Varivarana kali vāhao, mangahānkapai question la maningmana. Ngahānngayilāk kahaiya question akhana. Iwui kachot atamli makhāngkhui khami, iwui kakazā atamli maraikhami Varivara chili ina khisāda khorumsārakhala kaji question hi ngahānngayilāk kahai question na. Mikumo akha sāda mangahānsei jilala mararmana. Lukhamashan Varivara hi leilākla kaji question hi ithum ngahānserlākda leiko. Kha na iwui kachot chili Varivarana makhāngkhuimithumana da, na iwui khangashei chili Varivarana maraimithumana da, Varivara maleimana da kahāngpa chiva yonhaora da phaninga. Khiwui vang do? Varivara ithumwui kachot makathei maningmada. Varivara ithumwui kachot hi a feel makasā maningmada. Kachot khikhala kaji makathei Varivara chili khorumda khalei maningmana. Na ina chotda khalei chiliva Varivara a mashāna kachot china henmeikharko kajipa hi mamalaihaisa. Khayon makhaleiya Proho Jishu Khrista china krush tungli ashee tālaga thikhami chi khipāwui vang do? Awui moreiwui vangla? Na iwui vangna sai. Khrista hailāklaga Varivara Avā vāshungda kachot kachāng phunglāko. Awui naomayara Jishu Khristali okathuili chihokharā mang machihaila, khayon makhalei awui naomayara chili morei kaphunga ithumwui hi, ithumna maram sālaga ashee tākhangasak, krush tungli shaokashan, si masailāk eina khipākha makhalei thāda ali sākathat, a mik eina theilāko. Varivara theilāko. Chi Varivara chili na ina lukhamashan makathei Varivarana, leikashi makhalei Varivarana, kachot kachāng khikhala kaji makathei Varivarana da hāngpairala? Psalm 34 wui verse 18 chili, malung sipkasābing chili Prohona nganaimi da hānga. Kachot kachāng, sipkasā, kala khangashei ithumwui mirinli kharā chitharan, Varivarana chāng khayangla ngasāsāpaiko. Billy Graham eina Charles Templeton li Varivarana chāng yanga. Kha chāng khayang chi Charles Templeton mayuirarthumana. Billy Graham va yuihaoko. Billy Graham Varivarali shitkasang mangacheilākmako. Awui chukkhamaja china awui shitkasangli a mayuingasakmako. Aja Varivarana nali chāng khayang chili, nana Varivarali question kasā china maram sālaga nawui shitkasang tāthuihaiakha, Varivarana chāng khayang china pass masāthu chila sāsāpaiko. Kachot hina maram sālaga ithum shitkasang mangacheihaiasa. Chānsam kapi kasang 3wui tuizā 5 chili, na ningtongda Proholi horsanglu, nawui theikhavā chili machihānhaialu da hāngda. Aja na iwui theikhavā, na iwui tamkhui kahai degree, na ina themkhui kahai grade china maram sālaga Varivarali nana tāthuida leiakha, nawui chukkhamaja china Varivara maleimana da nana hāngshapda leiakha, na iwui mirin Charles Templeton na mirin peida regret sālaga okthui chili, okthuihaipaishina. Khare Corinthnao akhum 10wui tuizā 13 chili, Varivarana ithumli chāng khayang chitharan, na ina maphungrarki kaji krush chi na ili mila kachāng mayanglākmana da hāngda. Na ina phungshapki kaji krush chi Varivarana ili mi chi, nali mi chi. Nana phungshapra, ina phungshapra kaji Varivarana theihaokida chi ili krush khamina. Bible li shitsanglaga okthuisa. Bible li ithum chāng mayanghaiasa. Varivarana hāngda khalei chili ithum shitsangsa. Varivarawui tui chili mikumo ithumna matheivākharar tarākha leilāka. Varivarawui tui hiva thuklāka. Mikumo ithumwui limited knowledge hina kalik kahai tangdala Varivara khipākhala kaji determine masārarlākmara. Bible li ithumna question sākapaila tarākha lei. Kha chi question sākapai china maram sālaga Bible hi ngui da mahāngpaimana. Bible hiva manguilākmana, mashungsera. Kha khiwuivang ithumna maphaptārarthu do, mikumo ithumwui ningchuk hiva Varivarawui thāda mavāshungrarmada. Varivarawui knowledge chili ithumna tino hanshi tharit kahai tangdala makashungrarmana. Varivara Avā, Varivara Anaomayara, Varivara Manglā Kathara hi Varivara akhana kaji hi na i kathāda hāngpaira do? Theologian naobing tarākhana hila debate sālaga aja rāshungda solid answer mamirarmakho. Kha na ithum chili shitsangda, khiwuivang shitkasang china khamachuk chili yuilaga leida khaleiwui vang kho. Leikashi Varivara china kathāda khayon makhaleiya nao chili ana sāthathao. Khiwuivang do, Varivarana khangarān leisārada. Kha Varivarawui plan chi ithum matheimana wo. Chieina Varivarawui plan chi matheithukida Varivarali ithum question masāhaiasa kajina. Isaiah 55 wui verse 8 and 9 chili ithumna pākha, Varivarana hithāda hāngda, iwui kaphaning nathumwui kaphaning mathāmana. Iwui theikhavā nathumwui theikhavā mathāmana. Iwui shongfa nathumwui shongfa mathāmana. Kazingramna okathuili chuikhamei chithāda, iwui apong kala iwui kaphaningna chuimeiya da hāngda. Varivarana ngarānda khalei, Varivarana phaningda khalei, Varivarana chukmajada khalei, Varivarana theivāda khalei saikora ithumna theihaosa kajiva, na i eina Varivarawui difference khi lei do? Ithumwui kaphaning hiva teolāka kaji hi ithum accept sāsa rimeikapta. Chi accept sāhaiakha na i Varivarali question masālākmara. Chukkhamaja hi mayonlākmana. Kha nawui chukkhamaja china nawui shitkasangli chuimeikahai chitharan, chili kongkhalui chi shokpai kajina. Chukkhamaja hina shitkasangli chuimeikahai chitharan, nana matheiranglakha eina tangda, nana pāng eina masāzāranglakha eina tangda, na mashitsangrarmara kho. Kha Vareshi akha sāda shitkasang kaji hiva khi do? Hebrew 11 wui verse 1 chili tharsa eina kapisanghaida leida. Mik eina matheiranglala, samphanglākra da ning nganunglāk eina chihāntit kaji hi shitkasangna kaji hi Hebrew 11 wui verse 1 li tharsa eina kapisanghaida lei. China shitkasang chi chili kahona. Na i masi hi mik eina theila? Matheimana. Kha khiwuivang eina masi leida shitsanghao do? Feel kasā chiwui vangna. Vareshi akha sāda nana Varivarawui presence, Varivarawui ngayurkhami, ngasokhami chi nawui mirinli nana feel sāda leiakha, nawui shitkasang kalikha eina tangdala mashimānlākmara kho. Billy Graham na awui quote sākali hithāda hānga. The beauty of the Bible is it reveals God's knowledge beyond human understanding da Billy Graham na hānga. Bible hiwui khamathā hiva khikhala jilaga, Varivarana a hi khipākhala kaji chi mikumo ithumwui ningchuk hina maphaningvākharar eina kapikasang kahai chi Bible wui khamathāna da hānga. Ina athang hāngkahai thāla, na ina Varivara hi khipākhala kaji mathālāk eina phaptāhaosi kajiva, na ina Varivarawui pangshap, Varivarawui plan, Varivarana ngarānda khalei, ana machukda khalei, ana phaningda khalei saikora chi na ina theihaosi kajiva, na i eina Varivarawui difference khi leikhala? Chithāda sāda, leikashiyabing, chukkhamaja hina maram sālaga ithumwui shitkasang makongmi ngasakhaiasa. Okathuiwui kathem thangkhamei, okathuiwui scientific terms eina ithumli ning ngachei kapai tarākha rāra kho. Varivara maleimana kaji ithumli proof tarākha sārāra kho. Kha Vareshi akha sāda ithumva Bible li shitsangsa. Bible hina ithumwui shitkasangwui angayung sāda haisa. Billy Graham eina Charles Templeton li questions akhana ngachei khangasak kho. Billy Graham eina Charles Templeton li shitkasang ngatei khangasak hi questions akhana mang kho. Chiva khi do? Lukhamashan leikashi Varivara chi kali vāhao kaji hina question sālaga Charles Templeton awui mirinli Varivarali makhuisangla thikahai chi chiwui vang kho. Varivarawui khangarān chili ithum shitsangsa, bichar masāhaisa. Varivarana hāngkahai tui chili ithum ning nganungkhung eina shitsanglaga okthuilāksa kaji hi ina aja nathum saikorali hāngkhangai kasāna. Nganākhui kahai kala shākhui kahai nathum saikorali Varivarawui makhavāta sokhami chi tāshungmilākranu. Amen.